Taki kami ara na Espanya, sige ustedes conmigo ara, anda kita karapas siya. Ang short short lang kita kay caliente del sol, or di ba kita bag? Alright. Ayun niya. Let's go. Tapura-pura yo, ko te espera kale conmigo si Omba kagyabaw. Kundi mirale conmigo, e preguntale conmigo onde do mi pasaporte. Kasi tan short live kami, nisita at kami liba pasaporte. En caso tiene mga emergencia, no hay mas problema. Cuando completo e todo, na, kusa pa te espera. Basya a este pasye kita. Eh, kapakbuy ko na lo. Amo kelya, abaya kami na andamyo. Kabarin mga los demás hindi pwede sale kay tiene trabaho. Naman ba, abaya lang kita kanila. El pasaporte, tadalay si Miralya na guardia, on del gate. Como ansina. Buenas tardes, señor. Pwede, pwede. Sige, gracias. Nakabarkel lang, kwento-kwento kami di Omba. Pamanada nobya na otro-otro lugar. Na, wala ko isang buwan nga, pero nami. Nami Buhol. Nami Ormoc. Oh, nakabolpot ko. Nami Ormoc. Tagbilaran. Oh, lagi na kay uyap sa Ormoc. Ete pa. De veras, otro tagwapuro batalongher. Amo kelya, continue kami kami na kay Dolphin Leo pa mga kel. Si Mirote, de do lang kami kiara di mi uban. Kaya kel uban daw mong blanco, yan una ya, inante pa. Mga bueno gani kel, para pwede kami dekansa dekansa. Mansino. Ah, mambidyo pa con el palo. Otro di mi cameraman. Usa laman el cameraman di Jamwick. Ay, bien vale, bien fresco ka del aire. Bien vale ka no, basta pwede tumira al naturaleza lang. Tiene pono, mga pono, manada sakate. Pero problema, manada tayo dero. Paralye kita, legwe kita descansar. El verdad, ese cosa ustedes está pueden mirar. Alika naton, bien manada ka dese. Pero kay na España man este, España ka tete. Ese tamira ustedes ahora, amo se dila que aquel. Amo es el dila pueblo. Blo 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 pueblo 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 tres la falta, tres la falta. Neng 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 arun sa lang sila, arun sa arun sa arun sa. gani, tama na pa bumunta. Malo bubita. Amo kel kay primer destination di among ki. Preguntahan kale kami onde parte si Burger King. Oh. Kaya este día tan taping kami di Omba. Amo hotel dia del di mi nacimiento aquí na mundo. Por eso ya pensa yo, andahan kami traga di Omba. Eh gracias tenda atun sen aquí. Kinaere kel gasta na pero kay cumpleaños man di mi. Celebra kita makin un poco. Bien bala el mga lugar no. Bien manada mga taquillero. Cuánto cara al kilo? Señor, ¿puede preguntar? Ah, sí, claro. ¿Dónde puede comer aquello? Ah, Burger King, bien que come Burger King. Ah, bajáis hasta ahí enfrente, hasta abajo del todo. Derecho, Sí, talla lang ele. sí, y, Sí. Luego, a la derecha. Sí, gracias contigo. Gracias. Amigo, ¿puede preguntar? Sí. ¿Dónde tiene que para comer? Ah, Burger King. Burger King, sí, a ver cómo te lo explico. Tienes que subir esta cuesta. Derecho. Sí, subir un poco. Subir un poco. Y la segunda. La segunda. La segunda. Para abajo ya lo ves. Ah, para allá ya. Sí, 200 metros para abajo. La Ah, sí que ya. Subes la segunda y para abajo y encuentras un Ah, Burger gracias King. contigo. Gracias. Venga. ¿Puede preguntar? Ah, ¿dónde parte tiene que lo Burger King? Que bien con hambre, gacho. Burger King. Por ahí abajo. Para allá abajo. Sí. ¿Tú te conversas español? ¿Puedo contigo preguntar ah, dónde puede comer comer aquello? Burger King. Ah, ¿Dónde parte? Que bien que gacho con Burger King. Aquí, Un hambre, gacho. aquí a la vuelta. Allá, allá, Sí, atrás. Por aquí sale. Pero puede que pasa. Sí, Así que gracias. ¿Quieres dar? Ah. por aquí sale. Ah, pwede, pwede ali. Pwede pasa. O sea, sige. Naara, sabi ustedes, ha? Chabacano pati Espanyol. Walang pamparon. Pinriya ka lagi. Nalya lang bukida, ano may bubulbi. Ano ka, teran sina. Namukel, tagya kami ara na sentro komersyal. Ikaw mo talya sila. Na medyo medyo eh, kahit ba? Na medyo de pueblo. Taman sightseeing nga na kami kiyo. Na descansa, descansa tamin kami. Paralya ka lang kita arawan, na kita ara traka. Nako sa man, sige ustedes kumigo. Alibo, ustedes abiyo. Kusa abiyo. Wanay doy, wanay man buenas anay doy. Buenas, kumpra na bagon, tiene bagon na ligina mo. Namukel, kay mo daw sila bagon pati gina mo. Continue lang kami di umbak pa siya. Lego lang kita anda traga si pabolbida ya. Kusa labiyo, may mo buko mi kontesta. Wanay doy, wanay. Señor, tiene tu taben de aquí aquelo? Traqueta, traqueta, SIM card, Vodafone. ¿Tarjeta de? Vodafone. ¿No hay tú? No. ¿Dónde tiene? Ahí, en el centro comercial. Centro comercial. Sí, ahí está Vodafone. Mira. Ah, sí. Gracias, yo. Cero pa, cero. ¿Eh? Cerrado, cerrado. No, cerrado estaba. Sí. No. Seguro a las 4:30 para abrir. A las 4:30. Ni idea. Pero sé que dentro hay uno. Ah, sige. Gracias, contigo. Na, dolyo man niya tos eh. Pero bien vale, pwede ka to intende. Hindi ka to kiperde. Na mo kel, sige ane kita kunomba, kumprado ane le kinila sa Birkenstock. Birkenstock do ko tele kere kay tormento man pronounce. E pie di omba kay do pie de bata. Na, na ane kita paga. Señor, kami paga kami. Sa kami con este. No hablar español? Sí, sí, también. Ah, hablar kita español. desconecte. Sí. Tu país, tu nación. Yo nací aquí, en Ay, España. nace tú allí, pero- Mi madre es tailandesa. Ah, kami mga Pilipino kami. ¿Sí? Filipino, sí. Ara, si di Thailand daw eh. Pamilya pa ka di omba. Combo pidi discount. May descuento. Venga, un 20%, porque mañana empezamos con el aniversario, que es un... Ah, hacemos un 20%, bueno. ¿vale? Bueno, Entonces os lo adelantamos hoy. Ah, gracias. De nada. Gracias. 16? 16, 16. 56. Ano, tag 20 oh. Pwede to sa ele usa? El chinelas. Sí. Sí, claro. Sí, gracias. Kay diso chinela bien umalin. Mal clase de chinelas, dice el libro. Este buen clase, buen cualidad. Ka! Dio ya. Yo tabla malo, pero ahora puede que yo habla. Pait que con el cabrito. Pesa ka chabacano, puro puro. Tose ka sila primo. Amo que 5 minutos siya man kita. Tiempo ya para mangrita puera. Como tal llama sila. Shout out ka para habla English con todo. Chabakukang. Usara doy, taquito doy. Amo que man shout out kita. Shout out ali con el de mi prima bien bonita. Ah, Kempa. Na con Team Gilio. Ka, ben real. Shout out también ali con Nori Jen Nunez. Nuevo Landahuela, graduada na Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Bachelor of Secondary Education major in Filipino. Amen. Shoot out también. Kero shoot out. Shout out también galeli con Shay Tido Sachiko. Nurse Elena Dubai. Nurse, auxilio, auxilio gayo. Auxilio con el hombre. Shout out también a Alina mga de Abong Abong. Shout out también a Del Rio Family, Alina Lower Lanote, Isabela City, Basilan, especialmente na mi nana, si Mama Biring. Gracias. Ah, terrible te. To live stream ang kita te. Shout out Alina Tugbungan, Paul Arcillas, Jenny Villaflor, Froilan, John Michael Arcillas, pati di Musisi, si Daisy Arcillas, estaba con Paul Arci. Ah, esto sera mga nombre, takabag kita mentaki. Pabor laman share ko na te, para todo kita alegre. Atak lang kita manggrita puera, con el mga NY pwede manggrita puera, perdona lang ane con el hombre. Live stream ya lang kita kay kumiane kami. Kay tan bobotsahan niya daw mo mga tripa. Mga hambre do sila. Si Pirmi Hotel, tamira di mi mga video. Pwede hoteles obserba, Pirmi lang kami ta kome ng Burger King. Na Burger King lang kami ta kome. Alang-alang amo laman chini. Kome to na restaurant, musabi gani kami pakimundo kome na restaurant. Musabi gani yung usa tenedor kong kutsilyo. Bueno era si Bolo. Nakamukil. Ah, mga auntie uncle, kome ane kali kita. Olvido ka con ustedes, Brenda. Amo lang ka testel kaya. May pakadlaman datong bolsa. El sueldo di amo na taro mo ipa. Ah, terrible si tamanda mga uy. Na, mo ipa ba? Balikat kaldero ya. De vera, sabroso di la burger aki. Ang pakit pa si Omba ko. Ang beautiful eyes pa. Pete talaga. Pete talaga ka. De vera kayo, sabroso pal burger aki kontra na Portugal. Otro ka sabor aki. Sabor Espanya kayo. El gasto kali di mi aura. El lampas poco na 10 dolyar. Ay sabi man ustedes, kada saliw anda pa siya, di mi budget, 10 dolyar lang kayo. Na pero kay kumpleaño man di mi ara, alang-alang nyo lang traga. Dale, también kita traga con omba. Kere kere ka te si conmigo manunto. E pirmi to tele, tasale na di mi video. Ese si Ombak, takaba si LL mga comments. Kabar todo le puede mira tiene nombre Ombak, tasaka si LL screenshot. Kabar ta pregunta conmigo. Así cosa do quiere decir. Yo hindi un bustero, por eso hablo ustedes el bueno. Adol pakabade man este di mi video. Yanda na kami kipasa na primo carnal di primo carnal di Magellan. Hablale conmigo, prueba naman testing con el cañón. Hable con él na bueno kay libe poporo. Cuando es indio, na. Cerca para reventar el mundo. Na, takyaman kita na punta, siya lang kita tekawa. Perdona lang vosotros conmigo. Si tiene advertisement sale. Ese ese es mi culpa. Culpa si di meta. Pero si mira ustedes con ese. Grande ayuda kasi. Mento ese para compraros. Amo que el pabahade kami nagulo di omba. Kabarya check kayo si pakimodo kami de leo siya kami na. Bien leo na pala talaga. Por eso ta intumia di mi pierna. Amo que el tapidio gracias ng mga sambonggenyo isambonggenyo. Pirmi tali para abental bariga. Prepara lang asi te manzanilla. Imora di mio pa culpa. Gracias kayo con mga seguidores di mio. Takailangan kita. Bye bye.